Saluton al ĉiuj, jen Ivo die vi dio kaj ĉi nokte mi volas montri al vi du aĵojn kiujn mi aĉetis kiam mi estis en Indonezio. Estis aliaj libroj kaj aliaj aĵoj kiujn mi volas aĉeti, sed mi ne havas la monon, do mi ne povas. Sed unue mi volas montri al vi la unuan, kaj ĝi fakte estas la plej lasta lumdiskego de Johnny Mo. Li estas la fama kantisto. Mi filmis lian koncerton kiam mi estis ĉe la kongreso. Kai mi jam multe aŭskultis ĝin. Estas kelkaj famaj kantoj en la disko, do ekzemple estas Dankon kaj En somero. Sed entute estas 16 kantoj. Vi povas aĉeti ĝin rekte de lia retejo. Sed ankaŭ kiam mi estis ĉe la kongreso, li prezentis kelkajn novajn kantojn rekte el lia plej lasta albumo. Vi ne povas aĉeti tiun albumon, ni ankoraŭ devas atendi iomete pli, sed verŝajne ĝi estos tre bona, ĉar mi jam aŭskultis kelkajn kantojn. Do la dua estas ĉi tiu libreto, kaj ĝi nomiĝas Afrikaj proverboj, kolekto de ĉirkaŭ 500 afrikaj proverboj kaj similaj diraĵoj. Kaj mi nun volas legi la malantaŭan kovrilon de ĝi por vi, kaj ĝi diras: mi volas rimarkigi ĉi-loke, ke mi neniel pretendas realigi kompletan liston de afrikaj proverboj, kaj en tiu ĉi kompilaĵo la ordo de la proverboj baziĝas sur neniu kriterio krom la alfabetiga ordo. Entute mi pensas, ke la estantaj kaj estontaj esperantistoj tutmondaj preparos bonan ricevon al tiu ĉi libreto, krome tiuj, kiuj ne nur kontentiĝos pri rapida trafoliumo de ĝiaj paĝoj, certe konstatos kun plezuro kaj ĝuo, ke la maldikeco de tiu ĉi libro kontrastas kun la varieco de la proverboj, kiujn ĝi enhavas. Do, ĝi simple estas granda listo de Afrikaj proverboj en Esperanto. Kaj mi tre ŝatas proverbojn. Mi jam faris filmon pri esperantaj proverboj, kaj mi fakte ŝatis kelkajn en ĉi tiu libro, kaj mi volas prezenti ilin al vi nun, kaj eble ni povas komenci uzi kelkajn, kaj tio fakte des pli internaciigas Esperanton, kaj tio estas bona afero. Do, mi supozas, ke mi simple iros al la unuaj. Mi ŝatas ĉi tiun. Ĝi diras aŭ tekstas: akvon al neso ifanta ĉevalo ne donu. Do ĝi simple signifas, ke vi ne donu ion al homo, kiu ne bezonas ĝin. Estas simpla proverbo. Amo al mono estas radikoj de envio, de malbonvolo, kaj turmento estas la kosto. Do ne amu monon, mi devas diri tion al mia edzino. Amo kaj malamo estas ĝemeloj. Mi ŝatas tiun uzon de ĝemeloj, kaj fakte en la afrikaj proverboj ili ofte diras: tio kaj tio estas ĝemeloj. Do ĉiam estas amo kun malamo. Kaj ĉi tiu proverbo tre similas al aŭstralia proverbo. Do mi nun legas ĝin: celu ĉiam la lunon, eĉ se vi maltrafas, vi falas inter stelojn. Ĝi similas al la proverbo, kiun ni uzas ĉi tie: ĉiam celu la stelojn, kaj se vi maltrafas la celojn, almenaŭ vi atingas la lunon. Kaj estas alia: ĉiu rivero havas du flankojn. Do ĉiu homo havas du personecojn, mi supozas, aŭ estas ĉiam du flankoj al homo. Ĉiuj manfingroj ne egalas, sed ĉiu sian rolon plenumas. Mi tre ŝatas tion. Ĝi diras, ke ne ĉiu homo estas egala, sed ni ĉiuj havas rolon en la mondo, laŭ mia kompreno de la proverbo. Eble povas signifi ion tute malsaman. En la arbaro, kiam branĉoj interdisputas, ties radikoj interbrakumas. Kaj tio fakte pensigas min pri Esperantujo mem, ĉar la esperantistoj ofte batalas inter unu la alia, sed la radikoj, nia uzo de Esperanto, ne interdisputas tiom multe, mi supozas. Do surface ni ŝatas diskuti, sed kerne ni estas samideanoj. Infano, kiu neniam vojaĝis, pensas, ke nur en la hejmo kuŝas bongustaj manĝaĵoj. Kaj mi kredas, ke ĉi tiu proverbo estas tre grava por tiaj homoj, kiuj kredas, ke ili havas la plej bonan landon en la tuta mondo. Kaj tio ofte okazas en Usono. Ili diras, ke Usono estas la plej bona lando en la mondo. Kaj eĉ ĉi tie en Aŭstralio ni diras, ke ni estas la
felice lando. Sed kiam vi multe viaggias, vi fakte vidas ke ciu lando havas bonan flankon. Fakte ĝi estas kvazaŭ rivero, ĝi havas du flankojn. kaj tio estas bona por tiaj homoj, kiuj precipe amas patopreni naciismon. Yes, mi supozas ke ĝi simple estas bona proverbo pro tio. Kaj ĉi tiu proverbo estas tre grava por politikistoj. Do, ĝi tekstas: kiam arbo falas, oni ĝiajn branĉojn derompas. Do, kiam vi estas alta, vi estas grava, potenca homo, sed kiam vi finfine falas, eble pro stultaj decidoj aŭ pro io alia, viajn branĉojn, aliaj homoj disrompas, detruas, dehakas. Do tio signifas, ke multe da homoj simple uzas vin, sed kiam vi falas, multe pli da homoj fakte simple disiras, ili ne volas helpi vin. Kaj tio okazas kelkajn fojojn en mia vivo. Kaj estas multe pli, entute estas 500, do mi simple volas montri tiun libron al vi. Kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi kreos proverbon por vi. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝis nunaj donacantoj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.